Hi guys, welcome back. Tuni nikho hi video thah khat na sem kit utin. Chuchu hila home tour hung hi ding ahin, ka umna, ka gina, ka touna hi khatvei ana veu hitin. Chule ka video hi na vet masat pen hila subscribe in bolpeh in lang, in support ho jouse chunga kipa thu ka seiyin. Chule subscribe bolsa na hila like, share, comment in bolpeh le chun tia ka hung tao ahin, video bula pat chaichan na ve ding ka hin ti me, ka kipah e. Tun video aban na chao tau te le. Chulai mun hile i het jing diu ahin. Chulai ka bu na hin tua hi menal le alu ka kangin, chi hile menal mama le tomato ngathua ka hon ahin. Chi hi hitan, chi hi hile khat ho, chi ma cha ho ahitan. Chutah le, chulai hi ahile, kong sopna. Chi hi pahcha hi, apa umlou vang, pahcha ahin, a fresh thet in, ahing hoi sel in. Chulai brush ho ka koi in, brush ho, toothpaste ho. Chi hile, chulai hi i sop jou phat le, chulai hi kikoi in, tui chulai hung long doh. Chi chu ahitan. Aban teng le hin chulai kah hi ahile. Chulai kah sisi ka nunga umna kah sisi hi pungkal khat, pungkal ni ho ka kivel. Chulai kah hi ka kivel hung kei ji hi na. Neh ding ho kisem phat le chulai a bou hi ki um ji ahin. Aneo cha khat ahi vang a hi, a pungkal pungkal a kiding thei hi, pasal hon vang het lou mai thei, mi ho vang chun ahet ding ka tahsan. Aban teng le na cha kit utin. Chulai hi i hung phei phei ahile, chulai hin mirror khat um in brush kibol phat le, kilet um ahile. Chule ka face wash in kichai go tan, thah ka ki order in, thua hile, thil ahin, chi hile, jonglha na, jonglha mu ahin, chi in langa pat na, ka tehpi in in thot ahin, chi hi tui, chi hile extra a ka koi ho. Chulai hi ahile ka kong koina neocha bou ahin, kong ho ka koina chulai hi kong melheng ho ka koi in chulai hi chadonna glass ho, chulai hi ahile plate aneo ho, thi khe pipi ham na, chulai ho hi i mu uvin, chutah le hiti hi ahin, chulai hung chi phei kit le chulai hi fridge a um in, fridge ahin chi hi, chulai hi pahcha, artificial ahin, apa umlou vang a hi pahcha. Chi hile extra thil ka koina ho, oats ahin, chulai hi chow ho jong a um in, popcorn ho jong a um in, chulai hile chanu a dinga sweet chocolate ho ka koi in, chuchu ahitan, aban teng le, tua kan vetsahna kah ta chulai hi ahin, oh, chulai hi ahile, chi hi tui ahin, aban le chulai hi alu ho, ipi ipi ham ka koina chulai hi, anchang chulai hi, vo an ka koina ahin, chi hi ahin, ka kipeina ji chu na, chulai achunga ho hile, ahi dan dan a chulai thil extra ka nei ahin, kong le vel ho hi, tam val ta na chulai a dinga hi. Ahi, chu chulai hi ka koi ahin, a koina ding jong umlou. Table noiya hi hung hi a um in thil ho extra ka koina ho chi hile pias garlic hin cooker chule mangan ahin ipi ipi ham na chi ho hi ahin chulai a hi thil ho extra ho na ka koi hin ngathu ho chulai a hi savan ho ipi ipi ham ahi tan cheng hi ahi tan aban hung chao kit utin. Chulai hi ahile, ipi ti sei di ham, laundry mun ahin, von ho ka sop ho chu hi ahin, chi hile washing machine ahin, chi hi washing machine, automatic nga ahin, khatvei chulai hi on i bol a, chulai a hi press i bol a hile, settings i bol a hile, akichai jing tan, akichai chan a chu sop ngai lou, mi thasi washing machine kiti ho chu chu hi ahin. Hijongle phat ka nei ji lou jeh a chu chu hi ka kichoh ahin. Tua hin washroom nan vetsah uving katin. Chi washroom ahi tan, chi hile western toilet ahin, mi thasi toilet kati ho chu hi ahin. Ajeh chu chulai a hi i tou a na. Phone nom tah i vet na hile, khu le khang kihe lou. 30 minutes pungkal khat tou jong chun khu na het lou di hi. Chi ho hi hile ka shampoo ho ahin. Chi khu le chulanga chi khu hile. Naosen savan le washing machine tub wash ahin. Chi basket hi ipi jeh a chulai hi kikoi ham kahepoi na. Basket hi ato kho ase in, ase ahin. Chi ahin, chi washroom toh toilet tia hi kajah khom u ahin. Neocha kitup chet ahi, chi chu hitan. Ana khah kit tau hitin. Chuphat le tu hin nung che u tin, chulai hi ahile hin von kasop in, gu man, gu ju na, che chu kiphodoh theilou, chuphat nai chulai hi kasop jou phat le gu aju ni le, chulai hi kapho ji hin. Ti khat gasei ta ding, kei hi kei le vang neilou la nu. Ipi ti sei dem, lucky draw ti ho vel ho a jong khu, imacha ka draw doh kha ji lou, aban jong le vang a thil aum, thil ho jouse hi vang kanei hin, von jong hi kasop phat le hin gu ju ji lou na. Gu ju ji kasop lou phat le hin ju ji lou. Ahin, chu ahin, chu ahi, tahi, kasop ni tahi gu hung ju kit na. Chu hi bou e, kan sei got chu thupi pon, tua hin aban in che kit tau tin. Tua kan vetsahna kah sese chu chi ahitan, chi hi ka kitchen ahitan, chu sese ka kitchen ahi, neocha khat bou ahi na. Ahivanga chu lhingsel kasah in ken vang. Aban a hin ana cha kit u tin, chi le kitchen lutna kot ahin, chulai fan khat kakitun uvin, fan ahin, chutah teng le chulai hi naosen chingthim kichepna ho, aya kichepna ho, Masha and the Bear ahin. Chu hile answer paper ho, chapang ho a. Chu hi color ho, chulai Bible diary ho, chu hile class ikhat ho textbook ho na. Ahin chulai hile powder ho, ipi ipi ho, cream ho, themkoina ahin, chi pahcha hi ka video masanga kan kichoh pen chu ahin, chulai hi nal tah in kakitun in, chi hile Comfort toh, ipi tamo, Comfort toh, chi toh, pun lou khu ikoi a hile, in namtui hin room fresher ahin, chai kakisip thu a, tahi kakoi ahin. Aban le chi hi ahi kit na hile kachanu birthday a, chulai a katoh khompi ho, kaloi ho khat nan pi ahin chi. Ningkum a birthday a na, tukum a hilou. Chi le kachanu a spec ho ahin. Chi le kei spec ahin kan kibe kha lou vang ahi. Four eyes kahi na. Chu ahile pen ho ahin, cha hi ipi ipi tam gamtin gamtang ahitai. Ahin a second, first, chung penpen a ho trolley ho na. In langa kom phat le chai kan kipu di ha. Trolley ho ahin, chai hi second na chu ahitan, third. Chi ta, abana chulai hi kachanu avon koina ahin, chi le underwear ho koina kate chulai jong khat um kit na. Underwear koina ahin, chi abana hi ahile asangkhol koina, chi hi atuka koina ahin. Chutah teng le chulai hi kengkoh ahin, chu kachanu kengkoh ho ahin, aneo kom tan, chulai chapang ho ipi ti kati in. Asi vang chu ipoi aneo eibou chi hi ahitan. Keini kengkoh toh, tua kavetsah cheng chu chulai sese ahitan. Abana na cha kit u tin, chulai hi ahile hin hanger ahin. Chu ahile kei von, kajipa von, chi towel, chu chu ahin thupi pon. Chutah le chi hile bag. Eiho jat pon bag ahin. Ahoi lheh jengin a color jong hi a fresh thet ne, lim ikilah peh le thing sat sat. Bag hi tampi um in chulanga box a jong khu ka bag kakoina lai in. Chu kaga jah jang khai di ho ahin, chu belt ho ahin. Okay, chulai hi kengkoh, ana veu tin kengkoh chi hi. Chu sese hi kei kengkoh ahin. Hivanga hi chulai jong khu ahin ka kengkoh. Hivanga hi bu di kahet ji lou hin. Chu ahitan ka kengkoh ahile. Chu ngen apung deh duh jing ana. Chi la winter phat le na. Kibu di hin tin buna ding jong kahe deh poi. Buna ding jong um deh hin chulai hi chi ahile. Kajipa von koina ahin, chi hi ama von koina. Chi hi kei chulai a kivon vah vah di hon a, chulai hi kaga kikoi ahin. Kavon koina hon chu thupi behseh jeng, hoitah in ga kap u te, wow. Ti chu ahitan, thil tampi kichoh di hon chu kigel jin a kichoh le kidalha di ahi jin. Chi hile lupna ahin, chulai imupa jong hi khol le khang jong ahipon, chainu jong hi ngiao. Namin ipi ham? Aya. Lai imupa jong hi, ama jong khat ga jaosah u tin. O katan. Chuchu ahi tan, aha mut dan an chu. Jingkah ham, nilhah ham ahet lou dei tai. Hichu ahi tan, tua kan vetsah cheng sese chu. Hichu lai sese hi ahin. Lai sese a kan vetsah tan, abana chu. Iche phei kit na hile, kot ahi tan na. Hoi. Ai, kot ahi tan. Chu khu. Lang khu pa lang ahi tan na. Khu thim tan, hin kap la tang katin. Ihung phei phei ahile. Chulai hile chair ni kakikoi uvin. Chulai hi table ahin. Chulai hi, okay, chulai hi video, bu ho kaneh phat le chulai kaneh jiu ahin. Mukbang ho ti ding ham na. Chu chu kan bol ji phat le chulai chi hile kachanu lim ahin. Apa neo in a draw pi ahin, athip dan hi na. Ama alim tabang tahtah a draw doh ahin, training jong bol lou ahin, banga ama athipna mong mong a. Chi hile keiho lim ahin. Chi khat vea ka video lui pehpeh a chu, akeh a chu hin ka lim kakitah ahi, mirror hi ana. Chi hile OT a Chennai a kan kichoh ahin, kadei lheh jengin. Chi ahin tua kan kap ho cheng cheng chu, chulai hi video kasemna ji chu ahin. Aban le chulai hung kit leu hen chulai hi box aumin. Box ahin, chi box sunga hi ipi um ham ti hi. Halcha khat na veu te na. Bona vang chu hi bon tin, chi box hi kan hon ding tai. Ve tauvin ne, vo henu. Ve tong a chu. Khat ilah doh le bon bon a chop deh jing. Anui a hi von chulai hi bag nga hi. Bag nga hi, bag sunga hi bag kakoi ahin bag ho na. Von ho hi in koda katin chi hi ahin. Atamjo hi kei von ahin. Chulai box sunga von um ho hi, atamjo hi kei a hin hijongle. Adih kihe ji lou na. Chuchu ahin, chuchu ipi ham itile. Numei ho chu angaina ahin na. Adih kihe lou, ahivanga chu von chu vet le tama tam. Pai ding jong thei lou, koi ding jong hi thei lou. Tahi tahi kakoi ahin, adei um le. Kan puhpi thei u he. Kan puhpi thei u he, ina kon phat le. Sa chu ahin. Tampi um in hijongle. Adih bang aum poi na. Chuchu ahin, tua hi, chula pat a ho kanu a pat a kan kap ding ahin. Ipi kabol hai um am, aum poi na. Chengcha khat bol seh chu hin thil tampi jong aum ding pon. Jongle kan mo pol pol he na. Tua hi in vet diu he. As khang ta he la. Corona jo tin. Video kasem le na khang doh dan ta he. Jingkah ham, nilhah ham tua he. Ha? Kum thah. Kum thah chi ve. Jingkah nilhah ham gasei kha ve. Nilhah. Nilhah, ahet tho na he la. Mi kikhop chu na. So, na pa nai mu ta na. Pung 3 makhai mu a tua pung 7 makhai. Kahe poi. Kei ong kei mana kitho ta, bu ong kihon min ta. Nilhah le jan le mu lou ding. Asuhsa um lou nei chu la na het la. Chuchu ahin, tahi kan kap phei ding tai. Chulai kap ho chu hin room hi avon a kimat na. Khel ding ti, room ho hi kakhel nom in, kan nong kan khel mai thei ahin. Chuchu khel ding long kagel jeh chu kakhel ka. Chi hi tahi lut ding ahin. Ilut na hile direct. Chulai hi na, kimu le hin. Chi hi kei a dinga kamun thupi pen ahin. Bale kanung vetsah kit ding hin. Chu hoi jing e chi, o, chi kahai pang in. Chule washing machine ato ahin, chi toh hin dop tha ding na. Chulai a bucket hi ahile, chulai kachanu kichepna hin, in a ha suh thang ji vang le sai ka koisah ahin. Chi hi ahitan, kakap ho cheng cheng chu chi, ka slipper jong khu katen athang deh jing in. Dustbin kakap hi e, chi dustbin ahi e. Okay. Tua hi kitchen a pat a kahung nung hung kit in. Hita hi kan bol. Chomkhat chomkhat a chulai hi partition kan bol e. Chi ahitan. Kibol pot te. Jo jo se. Chulai na bol, chulai partition chu chulai hi na bol le. Chulai na get tan le. Chulang, anoi, chulang sisi common room na. Hung hi dei tan. Hung kibol dei hin na. Chu hitai. Ka in chu nop hih jongle, lit hih jongle, vet ding um hih jongle. Video in vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, in support ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Chule comment hoi tah tah nin pe uvin lang, ki support to jing in tin, chutah le ka video hi like, share, comment in bolpeh teitei uvo. Akit video kit phat le kimuto kit taute. Bye.